Leikaida lamhenduna lauramlaga chenkhraba matamgi nisa charaba nahasing pulisna tanarasu phahaudraba phawbasing club ki naharol singna kauraga icham chamna wakhal taminnakhre mamai mamit kharadi ngangi nahasingdo manungee wadi khangjadre maheroi taptai phurubo aja lamhen tumhenba warak lobo aja right to education kauthok lobo aja maheroi lup mayamna kauraga Icham chamna wakhal taminnakhre peri peri tawraga tholai oja singdo manungee wadi khangjadre Akas bilda sel kaithok charuba minister gi dio letter da wajau tawjaruba license gan yepa thikadar manungee kambu na turel wang da kauraga icham chamna wakhal taminnakhre ambulance tonglaga halakhi male manungee wadi khangjadre Social media de hero kumjaba matat makai set pisingi mamai sindok payam haibado majini machalni haifet kauthokluba thana gi kambuna lokapta kauraga icham chamna wakhal taminnakhre nokphet tawragadi halakhi male manungee wadi khangjadre vote lepkani haina hau chonglamba singdo party amatada punna ticket tanaramba singdo aina phangani ongjaramba singdo party office ta makoi chomba amana kauraga icham chamna wakhal taminnakhre hope chaibadi yauna khimale manungee wadi khangjadre makhong hayaduna lakliba gender ani haijin khibada kachinda amada amambada hedo herau kana thokminarakpaduda maira paibi ima singna kauraga icham chamna wakhal taminnakhre masamni khara yarokdra male manungee wadi khangjadre ban tawni haiduna notice thoklubasing ban numita nganu ariba thibasing pandam phangnani haina haraurubasing lengak mapuna thana thaduna kauraga icham chamna wakhal taminnakhra male amuk khana ban kaujararoi haikhra male manungee wadi khangjadre Fed encounter da thauna pharamasing gallantry award toina phangbasing lengjumda bilai yam kabasing CBI na makhoi office ta kauraga icham chamna wakhal taminnakhre bilai tatpasu yauna khramale manungee wadi khangjadre toina khanaba matai manau sing domestic violence ta case torambasing imung manung tinaba yadraba jura sing family court ta nungthang ngeibana kauraga icham chamna wakhal taminnakhra male macha munabagi sindi na hodra male manungee wadi khangjadre pot chegi mamal hena yolamba dukandar sing poyan tawduna namthak toramba mapu sing mingondagi I chuppa lalonba sing kananom na kadaidanoma kauraga icham chamna wakhal taminnakhra male dukan thongdi phanna koina lonki male manungee wadi khangjadre punamapu thagachari